kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadi kuulajad! Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Mike Kalamus. Tervitus! Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere, tere! Saates külas ERE programmi töörühma liige Kertu Luisk. Tervitus! Ja multitalenti Eesti üks suurmõtlejaid Hannes Võrno. Tere! Saadet juhin mina, Maarja Maripu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Siin saates ei esinda me partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Kogu Eestit represseeriv tsensuur. Veel vanem generatsioon mäletab nõukogude aega ja tollal valitsevad tsensuuri. Sai Eesti vabaks ja kadusid ka piirid sõnavabaduse ümbert. Eestlased tundsid tõelist rõõmu ja iseolemist, sest sai oma mõtteid väljendada vabalt. Peagi toimus tiigrihüpe ning kogu Eesti kaeti internetiga. Läänest tulevad sotsiaalmeedia platvormid asendasid järgi mööda üksteisega, kuni saabus Facebook. Inimesed rääkisid endiselt juba harjunuks saanud vabadusega kõigest, kuid siis vaikselt hakati sotsiaalmeedia platvormil karistama inimesi öeldu tõttu. Inimesed olid segaduses ning ei mõistnud, mis toimub, sest viimati sõnavabadust piirati nõukogude ajal. Inimesed ei jätnud jonni ning rääkisid ikka edasi oma ühiskonna kriitilistest mõtetest, kuni paljude jaoks sai tavapäraseks olla sotsiaalmeedias represseeritud igapäevaselt. Nüüdseks on tulnud repressioonid sotsiaalmeediast riigitasandile ja meid on ootamas vihakõne seadus. Olen Kreisi raadioga üles kasvanud ning tunnen tõsiselt uhkust ja head meelt selle üle. Kuid kui need naljad tõsta tänapäeva ühiskonda, võib näiteks sügises selliste teemade käsitlemiste puhul saada rahatrahvi või üldse kinni minna. Kas vaba mõtlemine ja väljendamine igavesti kadunud? Kuidas mõtled? Noh, kes kommenteerite? Annes, alustame sinuga. Kreisi raadio oli siin kinust kenasti nagu välja toodud. Jaa, aitäh. Ma mäletan seda aega väga hästi. Ma olin sellel ajal nii-öelda kõige magusamas vanuses üldse. Ma olin 1988. aastal Tallinna kunstiülikooli või siis praeguse Eesti Kunstiakadeemia esimese kursuse üliõpilane. Ja need nähtused ja need sündmused, mis sellel ajal toimusid, olid muidugi kõik sellised ahetama ja ohetama ja peast kinni hoidma panevad, sellepärast, et see kõik tundus nii müstiline. No kas või juba see, et ühel hetkel hakkasid inimesed selle asemel, et ajalehti, mis oli tollel ajal rahva hääl ja noorte hääl, no mis kõlbas ainult tapeedi alla makulatuuriks või siis on mingi, no vanad inimesed vaatasid seal surmakuulutusi ja ilma teada, et oligi kogu lugu. Et see koosnes niisugusest punakõntsast, et seda inimesed lihtsalt ei võtnud ajalehena enam tõsiselt. Ja siis hakkasid seal edaspidi, või see, kui Eesti hakkas nii-öelda iseseisvusi ilminguid näitama, siis hakkasid ilmuma esimesed Eesti ajalehed. Ja nendega selles mõttes oli niisugune täitsa huvitav lugu, et see pidi justkui jätma sellise väga sõltumatu meedia mulje, aga kui tagantjärgi mõelda ja vaadata, siis ega need keskkomitee noored kotkad, kes juhtisid nii päevalehte kui ka seda rahvaäält ja muid asju, need kolisid lihtsalt nii-öelda sõltumatusse meediasse üle ja ma arvan, et see oht on tegelikult täna kõikidel meediatel täpselt samamoodi, et kaasarvatud see, kus me siin praegu esineme, et sellel päeval, kui tuleb keegi rahakäruga ukse taha, ütleb, et ma ostan teilt reklaami ja ostan teie eetrisse võt nii ja niisuguseid sõnumeid või niisuguseid asju, siis on see oht nii-öelda muutuda õukonna meediaks absoluutselt kõigil. Ehk et kõik, keda on võimalik ära osta, on võimalik teha ka nii-öelda õukonna meedia ripatsiks. Ja see on täna nii-öelda selles mõttes, no see sama seis, kus 80-ndate keskel olid mingid raadiojaamad ja üksikud ajalehed ja mingid kohalikud infokanalid ja mingid onlineid ja muud asjad. Et selles suhtes, jah, et ajalugu kordub kogu aeg. Ja, no ma tahan siin väikse märkusena ütelda, et meie ei võta vastu põhimõtteliselt mitte kellegi raha. Ja just selle sama põhimõtte pärast, et siis tullakse ütlema, et mida ma võin avaldada, mida ma ei või avaldada. Et meile on pakutud siin toetusi, mida meil hädast oleks vaja,
aga me ei võta selle põhimõttega, et siis hakatakse me ütlema, et kuulet, et ära selle mehe kohta küll kirjuta, et aga oi, sa võta see asi maha, et see ei ole päris kouser. Ja ongi, noh, meil on, me teeme kõik seda põlve peal võibolla natukene kergelt amatöörne, aga asi on selles, et me oma taskust kõik kulud kanname ja noh, me ei taha mitte kellegiga kuskil tegemist teha ja ei taha ühtegi poliitilist või rahalist inimest sisse võtta, et noh, see jääb meil ära ja see meie sõltumatust noh, on garantiiks. No ega seal ongi see, et selle sõltumatuse või selle tagab hästi lihtne asi, et kas see tõde, mida sa pead just kui kaitsma või see tõde, mis on sinu tõde, et kui palju sa pead selle eest nii-öelda lahingusse astuma, et noh, kui ma vaatan täna seda õukonnameediat, millise kisa kära ja tohutu peale kasvava ekspertide armeega, noh, käsitletakse absoluutselt kõiki teemasid, nii sellest koroonast alustades kuni Ukraina sõjani välja, ehk et ühtäkki meil on mingid kuradi eksperte nagu muudku varnast võtta, eks ju. Ja see tähendabki sisuliselt seda täna, et nende teemade osas ei ole ju, noh, seal ei oodata enam kaasa mõtlemist või midagi seesugust, et see on juba nii ära tsenseeritud, selline kaitstud tõde, et see on nüüd nii. Ja kui keegi hakkab midagigi sellele vastu kostma ja ütleb, et ootatud sõbrad, et vabandust ja ma ei jõua küsimust veel lõpetadagi, kui juba saad endale, oled siis mingi stigmatiseeritud, mingi sõnu huu ja kes kõik veel, eks ju. Ja ongi kogu lugu, ehk et ülilihtne viis on lihtsalt, noh, naeruvääristada ja inimest lihtsalt, noh, üle pangeserva välja visata, eks ju. Ja noh, see on see, mis teate ena sellest meediast nii-öelda isenesest nagu just kui mingisuguse võimu, sellepärast, et kui vanasti räägiti sellest, et meedia on neljas võim ja kõik selline ajakirjandusel anti niisugune nagu ühiskonnas tähtsa kaasa rääkija või ühiskonnas otsustaja ja mõtete algataja roll, siis tänapäeval me oleme jõudnud tegelikult ju sellesse kohta, kus ma näen väga selgelt, kuidas ajakirjandus sõna otseses mõttes manipuleerib enda võimuga, ehk et ta näeb ise ennast mingisuguses hierarhia redelis kõrgemal isegi poliitikutest ja ütleme siis riigi juhtkonnast, eks ju. Ma ei räägi ainult Eesti juhtkonnast, vaid muudest täpselt samamoodi. Et kui ikkagi mingisugune täiesti kuredi keskastme suvereporter, kellest ühel hetkel saab mingi sügiseks mingisuguse toimetuse osakonda kuskile mingi kirjutaja ja see võtab kätte ja hakkab juba kritiseerima mingi suure riigi presidente või nende mingid jõu või julgeoleku poliitikat ja muud asja, noh, siis sest ilmselgelt saad aru, et see on lihtsalt niisugune googeldatud, kokku tõlgitud ja niisugune, noh, niisugune korvides sodi, eks ju, mis ei ole tegelikult ju ajakirjandus, et mida me siin üldse tsenseerime vast. Ja vaata, meie mõte, meie Eesti Eestportaali mõte on see, et me avaldame kõike, et me ei ütle seda, et seda tohib või, et me peame hoopis mingisuguse kindlas raamis olema, et meil on umbes 7 toimetajat, kes kõik oma tasku pealt ise teevad, siis kui aega saavad. Aga point on nüüd selles, et me ei hakka ütlema, et see on õige või see on vale, et sa pead ise piisavalt tark olema, et sa kas usud või ei usu või sa paned ise endale pildi kokku, et mis siin maailmas päriselt juhtub. Et mina mäletan seda, kui ma olin poiss ja isa kuulas Ameerika häält, et küsisin, et kas nemad räägivad õigus, siis isa ütles, et ei, kurat, kõik valetavad. Et just. Põhimõtteliselt, et sa pead ise panema endale pildi kokku, mis siin maailmas on ja see ei ole üldse nii roosiline, kui arvatakse. Ja seda, et Eesti ajakirjandus või üldse Ameerika ajakirjandus oleks nagu vaba, noh, see kindlasti ei ole. Et just üleeile oli uudis, et CIA on üks suurimaid ajakirjandusmagnaate, et nemad siis üle maailma annavad vastavalt uudiseid laiali, et ei ole ju saladus, et ka Ukrainas tulevad uudised, tulevad esimesena läbi CIA, et kas tohib või ei tohi. Et nii, et kas Eesti ajakirjandus, kellele tema kuulub, seda me ei tea, et kindlasti ta ei ole vaba. Ja kus tal need rahad tulevad, kõik ajakirjad ju kannatavad kahjumit, et kuskilt keegi peab maksma ja makstakse täpselt nii, nagu vaja on ja siis räägid täpselt seda juttu, mida tellitakse. Ja vaata, see algab ka tegelikult peale juba hästi väikesest asjast, ehk et nagu Meri hakkab veepiiskadest, siis selle sama ajakirjanduse
noh, kui sa nimetsid siin Mait praegu seda, et on olemas, noh, et sa ei tea või noh, me ei oska nii-öelda kuskilt kinni hakata, et kes nii-öelda täna rannib või kes omab seda õigust Eesti meediale sõnad suhu toppida, eks ju. Siis noh, tegelikkuses on see asi veel lihtsam, see on veel elulisem. Et tänasel päeval tahab noor inimene, kes on seal vahemikus 20-35 aastane, et see noor inimene tahab igal juhul sõita vanaaegse stiiliga kuradi moodsa jalgrattaga, elada kalamajas. Käia hipsteri moodi riides, ostan talle kalamaja või sellest Nõmme turult või siis pagana Baltiama turult süüa ja nii edasi. See on mingi elustiil. Ja see tähendab seda, et sul on selleks, et seda elustiili viljeleda, on sul kaks varianti. Kas sa oled lihtsalt ülirikaste vanemate võsukene või on teine variant see, et sa pead võtma panga laenu. Punkt. Ja nüüd, kui sa oled 20-aastane noor inimene, seda teelada kalamaja katuse korteris, käia Baltiama turult süüa, ostmas sõita vanaaegse jalgrattaga, kus nagu elada nagu hipster, siis sul on selleks igakuised mingid kulud. Kui see on 500 eurot, on see 500 eurot, kui see on 1500, siis on see 1500. Aga see tähendab seda, et selle raha eest peab see noor inimene tegema seda, mis talle öeldakse. See tähendab seda, et kui ta töötab juhtumisi ajakirjanduses või ajakirjandus väljaandes, siis ta läheb hommikul kell 9 tööle. Ja tal ei ole valida, et kas ta kirjutab sellest nii või ta kirjutab sellest naa. Talle antakse kuradi A4 jutu punktidega ja ise Google ta otsib kuskilt nii-öelda liha nendele luudele külge ja see ongi kogu tema töö. Sest ta ei saa isegi oma mõtet väljendada, kuna puhul, kui see ei peaks olema nii-öelda relevantne selle õukonna establishmentiga, siis tähendab see lihtsalt seda, et see inimene saab kinga ja ta jääb oma sellest elustiilist ja kõigist ilma nii sellest kalamaja korterist kui ka oma moodsast jalgratast. Ja nii lihtne see ongi. Et sõltumatud ajakirjaniku saab nimetada selliseks ajakirjanikuks, kellel ei ole panga laenu ja kes on selles mõttes nii-öelda iseseisev ja otsustav ja kes ütleb toimetuse peatoimetajale, et sorry, seda artiklit mina ei kirjuta, et see on täielik bullshit ja ma ei tee seda. Eks? Aga noh, täna kahjuks on see, et kui sa vaatad, et enam vähem mingi ajakirjanikud peaksid täitma oma majandusuide deklaratsiooni nagu poliitikud näiteks, siis oleks see, ma arvan, väga huvitav lugemine, et siis on täpselt teada, et sa saad aru, et kelle nime taga, mis pagana, mis summad seisavad, eks ju, miks inimene niukst iba välja ajab oma suusteks. Ja, no. Et võime natuke korraks rääkida Facebookist, et ma ei tea, kas Eestis nad, kas inimesed teavad, et Facebooki sensuuri teostab ju Delfi, et noh, põhimõtteliselt iga üks, kes on vähegi konservatiivne, on seal endale trafid kaela saanud, et kõikide näen ainult uudised, mis on 10 aastat vanad, mitte 10 aastat, 10 päeva vanad, et noh, ja Delfiga on see huvitav asi, et Delfi käsi ulatub kaugemale kui Eesti, et näiteks kõik artiklid, mis Facebookis avaldakse, näiteks mis on Kaja või valitsuse või millegi vastu, siis nemad saavad automaatselt bloki ja keegi, nad ei pea mitte midagi kellegile tõestama. Et Delfil on ülemaailmne käsi sees, et hoida selle Kaja imidžit, anda trahve sisse. Et no, see on uskumatu, kuidas erafirma saab niimoodi teha. Ja meie alustasime ka allkirjade kogumist. Et allkirjade kogumise mõte oli see, et kui saame 1000 allkirja kokku, siis ma viin selle kohaliku NTD News ja näitan, mis seal Eestis täpselt toimub, aga siia maani on ainult 250 inimest julend alla kirjutada, et eks paljud ütlevad ka seda, et ma ei taha oma nime kuskil avaldada, et äkki tuleb midagi, keegi teeb minu vastu, aga sina tee, et aga me ise ei julge teha. Et, see on no, ja. Et anname sõna ka Kertule. Ja noh, mina olen sündinud aastal 91, ehk siis kõik sõna on kogu aeg nii vaba olnud ja ajalootunnis lihtsalt õpetaja rääkis, et oli üks kole aeg, kus ei tohtinud öelda asju nii, nagu nad olid ja ma täitsa huvigale mõrdu, et huvitav, mida need õpetajad täna räägivad, kas nad täna ka ütlevad, et oli selline kole aeg, kus ei tohtinud asju öelda nii, nagu nad on, aga vaata ärge sel ja sel teemal rääkige. Ja kuna mulle on alati, ma olen hästi uudishimulik olnud ja jälginudki meediat hästi palju iga õhtu, ma mäletan, vaatasin seda reporterit ja see oli nagu nii äge, mulle isegi meeldis, et nad korrutasid ühte ja sama asja, sest et on ja ajaväeltel nii mitu korda, see oli, tekitas nagu mingi sellise hasardi tunde, et nüüd on see moment ja seda ma juba kuulsin, noh, nagu tark tunne oli. Ja kui ma läksin ülikooli ajakirjandust õppima ja ma sain esimese aastaga aru, kuidas neid asju tehakse, et noh, mul oli näiteks vaja artikkel kirjutada 3 teemat, üks vist lõpuks läks läbi, aga täpselt nii, et no sel teemal me tegelikult ei räägi ja no see teema ka ei sobi, siis ma mõtlesin, et mis mõttes nagu, kui mind see teema huvitab, ma tahan süvitsi minna uurida, ma ei kirjuta valet selle kohta, ma tahangi teada, kuidas see tegelikult on ja mul ei lubata seda teha,
natuke nagu kummaline tunne tekis. Ja ühest aastast piisas, sellest aast alates mul telekat kodus ei ole, lehti ei loe, vahest mingi huvitavama teema peale vaatan. Ja siis ongi see, et sotsiaalmeedia, ma olen jälginud, need algoritmid ju toovad mulle seda infot, mida mina ise tarbin. Ja siis ma ei näegi, mida Brigitte teeb või kes kellega tülis on. Aga ja see ka, et inimesed omavahel seal sotsiaalmeedias jagavadki mingid huvitavaid momente. Aga on vist aru saadud, et see on ka natuke nagu ohtlik. Ja siis neid inimesi peidetakse nagu ära. Minul on kogu aeg 90 päeva nii-öelda bänd peal, et inimesed ei näeks mu postitusi. Aga on grupp inimesi, kes on öelnud ka, et nad lihtsalt lähevad mu lehele vaatama, mida ma jagan. Aga see on jälle siuke pühendumine, et võta ja otsi ülesse. Ja selle koha pealt mulle on üli hea meel, et on sellised alternatiivsed meediakanalid olemas. Ma ei tea, mis teist kõigist saab, kui tuleb see vihakõne seadus. Mis tähendab seda, et noh, vihata võib ainult konservatiiveks, et just kui viha vastane, aga tegelikus on see, et sa vihata võib, aga lihtsalt neid, kes ei ole nii-öelda õigete kirjas, et oma olemuselt on kogu see asi täiesti absurdne ja ma olen ka seda mõelnud, et miks inimesed suurelt ei protesteeri tsensuuri vastu? See oma olemuselt on vale, mis mõttes ei tohi rääkida mingitel teemadel, kõigest peab saama rääkida ju. Reaalsus on see, et inimestel peabki olema vabadus otsustada, mis on nende tõde, mis neid puudutab, millest nemad soovivad rääkida, mis on hingel. Aga ma olenki mõelnud, et võibolla see selline, et meedia annab sulle ette, kuidas asjad on ja asjad on väga hästi. Valitsus otsustas nii ja see on kõigile teile on väga hea, et valitsus nii otsustas kõrged maksud, parem elu. No see on lihtsalt selline ajupesu ja mulle tundub, et suur hulk inimesi naudib seda. Et neile öeldakse, et kõik on väga hästi, tegelikult on hullult ebamugav ja raske, aga kui sulle päevast päeva öeldakse, väga hästi on ja järjest paremini läheb ja kuidas mingis edetabelis me oleme nii heal kohal, sulle ei ole midagi lauale panna, aga seal edetabelis me oleme heal kohal, terve Euroopa, vaata, kui tublid me oleme, ongi tiigri, hüppe, e-valimised ja siis sa lihtsalt mõnuga mõtled, kui heas riigis sa elad, aga endal on tegelikult samal ajal halb. Ja siis ma olen proovinud seda asja ka positiivsest küljest näha ja siis ma mõtlesin, et tuleb üks hullult lilleline aeg. Noh, selles mõttes, et tulebki hakata rääkima asju läbi lilled, et mitte trahvi saada ja kinni minna. Ja inimestel tuleb lihtsalt ülinutikaks muutuda. Kuidas edastada infot nii, noh, täpselt nii nagu varasemalt ajaloos on olnud konsensuur, siis ega info ja edastamata. Lihtsalt seda tuleb nii peenelt teha, et siin ei saa keegi kahlisse tõmmata. Ega need rumaled inimesed ei saa ka siis aru, kui sa otse räägid. Targad inimesed saavad aru siis, kui sa otse räägid, aga ka siis, kui sa räägid läbi lillede. Et suures pildis mul hirm puudub. See aeg on täiesti võimalik üle elada. Ma ei usu, et me suudaksime ükskõik, kui palju meid koondub selle vihakõne seadusele piduri peale panna, sest see on ikkagi suurema agenda huvides. Kõik muu, mis sinna juurde käib. Et see... Ja COVID-i aeg oli juba näha, kuidas on võimalik lihtsalt terve riik panna mingit ühte rumalat tantsu tantsima. Ja ma vaatasin ka, kui peenelt oli see üles ehitatud. Noh, näiteks Ivo räägib, et tee süsti, nii kui mingi raadiojaama tööle paned, Ivo jälle laulab. Ehk siis mitte ainult, et üks kuulsus ütleb, et mine süstile, vaid et see kuulsus muutub maru relevantseks, et ta kogu aeg. On nagu pildis, ehk siis Ivo on nagu nii arvamusliider, sa näed teda tänava peal, kuuled raadios, näed telekas ja tema näoga juba seostub sulle see sõnum, et pane õlg alla, ole hooliv. No, see on siuke massiprogrammeerimine, aga no, ma siiski tunnen, et me ei ole üks ühine mass, et siin on teatud kvaliteetne mass ka neid, kes mõtlevad, ei lähe nende asjadega kaasa ja noh. Me kõik saame ju aru, et tegelikult see on suur, on juba kohal. See seadus on lihtsalt selle jaoks, et saaks rakendada mingid siuksid karistusmeetmeid nende suhtes, kes siis seda noh, vabalt avaldavad, kuidas nad asju näevad, mida nad mõtlevad, aga kas või see, et kui palju mulle on jäetud kas vastamata või vastatud negatiivselt, kui mina olen tahtnud mingid arvamusartikleid avaldada või mingitel teemadel rääkida. Kas või kohalik Võru linna lehna, ühtegi ma asja pole võetud kirjutada. Samamoodi siin veel kaks kohalikku välja, et ma seletasin ilusti ära, miks ma tahan sellest rääkida. Ja veel täpselt sellised teemad, mis minu mõte oli siduda. Ja üks oligi näiteks COVID ja kui ma tahtsin kirjutada enne jõulartikli sellest, et palun inimesed mõistke üksteist. Et jah, teie lauas võivad istuda, jõululauas istuda inimesed, kes näevad asju teist moodi. Oletegi erineval arvamusel, aga palun mõistke, miks keegi on teinud mingi teatud valiku. Ja ma tahtsin selle COVID-i teema niimoodi lahti seletada, et lõpeks ära see lõhestumine. Näe, mina tegin sellise otsuse, sina sellise otsuse, ei lastud läbi.
et nendel on ikkagi teaduspõhine kõik. No, tänaseks päevaks me teame, mida see teaduspõhine tegelikult oma olemuselt tähendas. Ja üks hästi oluline moment, mis ma lõpetuseks ütlen, ongi tegelikult see, mis puudutab lapsi. Me peame lastele lihtsalt õpetama mõtlemist. Väga lihtne, et üks kõik, mis info väljas, nemad hakkavad tulevikus ka olema. See sensuuri teema võib minna nagu täiesti absurdini välja, et ajaloos on igasugu näiteid, kui üle võlli võivad lollused minna. Aga et meie lastest säiliks see võime mõelda, analüüsida. Et ma arvan, et see on normaalse elu pant. Et meie võime oma sellise mingite oskuste ja kontaktidega minna hauda ära, noh, mingi hetk kõik sureme, aga see, mis meist maha jääb, on need lapsed ja ma arvan, et see suur panus tulebki tegelikult panna lastesse, et nemad jätkaks seda mõistuse häält ükskõik, mis ümber ringi toimub. Aitäh! Vaata, seal ongi see teema, et koolid on pandud tegemagi niukest ülesannet, et voolida lastest mitte mõtlevad inimesed. Et see ongi, no see saateski sai seda nagu nii-öelda käsitletud ja see on tegelikult päris hull. Aga ja Mihkel, mis sina arvad? Aitäh! Ma kõigepealt räägiks nagu sellest, mis viimastel aastate nagu on olnud, et kui meil siin räägitakse, et üks nii-öelda siis ravimismeetod on hea, ja seda korutakse meile aastaid ja aastakümneid, aga kõik, ütleme siis alternatiivsed meetodid, mis inimesi, ütleme siis niimoodi tegelikult aitavad, siis need salatakse maha, tembeltakse inimesi sõnotses mõttes nii-öelda halvadiks inimesteks, aga mis on selle tulem, et inimesi on hakatud massimeedias järjepanu tühistama ja mina ütlen, et see väga ohtlik tendents, et selle tagajärjel siis ju kui inimesel on tõesti viimane häda käes, siis tema usub seda, mida massimeedia räägib, aga selle tagajärjel inimene tegelikult ju ei saagi ennast terveks ravida. Aga sensuuri juurde tulles, siis mis siin nagu on öelda, viimased 5 aastat on üha annab seda sensuuri olnud, et viimased paar aastat seda COVIDit on ka näidanud, et konservatiivsed inimesi on massiliselt blokeeritud, et eelmise aasta suvelgi sain 30 päeva Facebooki sensuuri, ja see, mida USA, see CDC nimetas ja ütles, et see on õige, et mina võtsin teistsuguse seisukoha ja nende algoritmi teisid kohed, 30 päeva blokki kuluks parajasti ära. Ja ka viimase ajal nüüd on selline huvitav asjaolu tekkinud, et otse nagu inimest ära ei blokeerita, küll aga keelatakse gruppides oma arvamus avaldanud vähemalt postituste näol. Aga laiemalt nagu sensuurist või üldse nagu sest ajakirjandusest, et meil on tõesti nagu eksperte, kes räägivad, et Ukrainat tuleb toetada ja tuleb raha kõike saata, aga selle tagajärjel inimesed on massiliselt vaesumas ja kokkuvõttes need maksutõusud, need kannavad just eesmärk, et inimestelt lüpsta viimnegi ära, et nagu siin toodi välja, et vihakõne seadust selle massiga ei peata, küll aga on võimalik sõnumit kanda edasi veidi teisel moel, kuid tähtis on, et inimesed suudaksid jääda objektiivseks ja rääkida seda, mida neil tegelikult mõttes on, kas või oma inimestega, kui avalikult ei lubata. Aga ma siin kohal lõpetaksin, aitäh. Et ühe väikse ennukse kõrvalpõike ütlen, et hakkan mõtlema, milles, kus see sensuur nagu tuli nagu arvuti maailma. Mäletate, 2010 Google tahtis oma otsingumootoriga minna siis Hiina turule. Hiinlased ütlesid, et võid tulla, aga meil peab olema võimalus senseerida. Ja Google ütles, et ei, neile see asja ei sobi ja läksid laiali. Nii, aga 2018 läks Google sinna uuesti ja nemad nõudsid, et meil on vaja sensuuri. Jah, te saate. Ja sellest hetkes alates hakkas see, läks üle maailma, et kõik said endale siis õigused oma maal senseerida neid tulemusi. See on nii on see Uusmeremaal, nii on see USA's, Eestis, et kui vaatate neid otsingutulemusi Google'is, siis need on täiesti teised kui näiteks teistes alternatiivsetes. Paljud uudised on ära kadunud, seal on ainult CNN-i mingisugune jura eesotsas, Foxi, One American Newsi, need on ära kadunud, need on 3. ja 4. lehe peal, kuhu sa isegi jõua.
Ja sellest ajast alates 2018-2019, mis juhtus, oli see, et Facebookis ju pandi kinni Alex Jonesi konto. See oli esimene öeldi, et on niukene äärmuslane, on niuke hull, et noh, et ei saa olla ju. Aga aasta hiljem oli juba ka Donald Trump ise sealt välja visatud. See oli siis USA president visati välja Facebookist. Ja noh, siis enam ühtegi pidurit enam peale ei pantud. Siis läks igal pool täielikuks selleks sensuuriks lahti. Et jah, annan Hannesel edasi. Ei, ma lihtsalt korraks tuli siin vahepeal siin Mihkli jutu peale tuli üks selline mõte pähe, et me tegelikult oleks korrektne, kui me võiksime teha mingisuguse väikese sellise ekskursi nagu mõeldes sellele, kus me tänases maailmas oleme ja sellele, et kui peaks olema juhuslikult nii öelda täiesti tsensuurivaba ja aus ja avatud ja igasuguste nii-öelda reservatsioonid, et ta meedia, kes kajastab siis valitsuse nii-öelda teavet, mis on mõeldud inimühiskonnale jagamiseks või tarvitamiseks, et siis seal on see koht, kus noh, head, rahuldavad ja kõigile vastu võetavad tulemust nii kui nii mitte kunagi ei saa. Mis tähendab seda, et noh, et kui me täna räägime sellest, et tõusevad maksud, siis mis seal salata? Noh, et tegelikult meie ühiskond üks kõik kui suur või väikse arvuline on, kui tõsteti alkoholi aktsiisi, siis karsklastel oli sellest täiesti pohku. Või vabandust väga lihtsalt täiesti ükskõik. Kui tõsteti automootori kütuse aktsiisi, siis jalakäijatel oli sellest täiesti jumala ükstas kõik. Nüüd tõstetakse automaksu, nüüd pannakse mingid neid asju, nüüd on nagu varamaks, ehk tegelikult tuleb Eestisse nii-öelda sisestatakse varamaks. Nüüd on küsimus selles, et kas selle eesmärk on nii-öelda eestlasi vaesustada ja seda riiki nii-öelda siis nagu vaesemaks teha. Kui see on nii, siis küsime, okei, kelle huvides see on. No tõenäoliselt, nagu me viimastel aegadel oleme näinud, siis see on selgelt selle huvides, et meil ei ole Eestis pärast Laari valitsust ei ole sisulist enam ühtegi Eesti kapitalil põhinevat panka. Mis tähendab seda, et nii kui Rootsi pankadele koridor lahti lükati, puhtaks tehti, nii tähendas see sisuliselt seda, et kõikide Eesti ettevõtete omanikud, eestlastest ettevõtete omanikud võisid sellel päeval põhimõtteliselt hakata unistama sellest, et ma saan kuskilt laenu, sest tõenäolisem oli alati see, mida on ka ajalugu ja praktika näidanud paraku. Et pangad lasevad hea meelega Eesti väärtuslikked Eesti ettevõtted nii-öelda praktiliselt sinna kohta välja, kus on ainult nii-öelda saneerimisvajadus veel, et siis üldse midagi päästa. Ja see tähendab sisuliselt seda, et siis nagu loomulikult Eestis seda raha ei ole ja sellepärast on see nii-öelda saneerimisele mine firma, läheb seda teed, nagu on läinud kõik mobiilioperaatorid, nagu on läinud kõik arvutivõrgu teenust pakkuvad ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, mis tähendab seda, et see on tegelikult välisettevõtetele nii-öelda maha müüdud ettevõtlus. Ja see tähendab sisuliselt täna seda, et kui selline ettevõtlus on maha müüdud, siis ma meenutan ühe oma hea sõbra sõnu, kes ütles 80-ndate lõpus 90-ndate alguses. Ütles, et näis, kaua seda iseseisvust jätkub. Sest ta oli siuke vanakooli mees ja tema ütles, et tema jaoks on iseseisvusel mingit teatud, noh ütles, et see võib olla rudimendi tunnustega, aga sinna ei ole midagi parata, sest see peab ühel rahvuslikul uhkusel nii-öelda väetiseks olema. Ja kui üks riik tahab olla iseseisev, siis see on kuradi kallis ettevõtmine, mis tähendab seda, et ühel iseseisval riigil on oma valuuta, oma lennukompani ja oma jõustruktuurid. Nüüd ma küsin, kas Eestil on oma valuuta, kas meil on oma rahvuslik lennukompani ja kas meil on oma rahvuslik julgeoleku vägi? Ei ole. Me oleme NATO, nii-öelda Eesti on NATO või NATO on Eesti, ehk et me tegelikult juhindume nii-öelda alliansi sõjalistest reeglitest. Esiteks, teiseks on meil juba ammu, oleme me nii-öelda sellest valuuta koridorist nii-öelda läbi tõmmatud ja sellesse eurotsooni sisse tassitud, eks ju. Ja see viimane, mis oli see lennukompani, see on lihtsalt nii piinlik, et seda ei taha meenutada, eks. Et see tähendab sisuliselt seda, et niisugused rahvusliku enese uhkust tõstvate selliste nii-öelda sümbolväärtustega jube kallid asjad. No see on nagu rikka inimesel, kel peab olema uhke auto ja maani kasukas, muidu keegi saa aru, et ta rikas on, eks ju. Võt iseseisval riigil on umbes samamoodi, et seal peavad olema mingid teatud tunnused, et kõik saaksid aru, et aha, selge, need tüübitavad mingid oma asja. Noh, täna on see, et kui ma olen, ütleme, kuskilt kuu pealt ja ma tulen siia planeedile, eks ole, ja ma vaatan, mis toimub, siis ma küll aru ei saa, milles see Eesti iseseisvus seineb, kui Eesti on kaetud kuradi Ukraina lippudega ja kõik see muu, mis siin toimub, ei ole kuskilt otsast enam Eestiga mitte mingit pistmist. Noh, vabandust. Et vaadake, mis toimus selle sama NATO kokkusaamise ajal siin mõned tagasi. See, mida on tehtud
Leedu riigi sümbolitega ehk et riigi vapiga ja riigi lipuga ehk et see on mingisugune ära siirutatud, viirutatud, mingi hajutatud punakolla roheline, mingisugune toon toonis läheb üle. See on Leedu rahvuslipp ja seal keskel on siis mingisugune stealth keraamikaga loodud mingisugune sea näoga, mingisugune ratsur sea seljas, eks ju. Noh, mis peab olema see leedulaste kuningas Mindaugas. Et noh, et kui need leedukad ise selle tegid, siis ma küsin, mis teil juhtunud on? Et kas teil nagu päriselt ka on sama disainer, kes Eestile tegi selle kuredi, mis on see mingi Eesti bränd, see roheline plörakas, eks ju. Et nüüd on sisuliselt nagu, et nüüd on see Eesti, nüüd on see Leedu paganad sammit sisuliselt saanud samasuguse graafika, eks ju. Noh, seda on vabandust, seda on piinlik vaadata, päriselt ka. See oleks umbes sama, nagu ma võtan NATO lipu, teen selle roosale põhjale, teen selle põhja tähe hoopis mingisuguse ümmarguste nurkadega, mingi, noh, nii-öelda kuredi tänasele ideoloogiale vastuvõetava ilusa kujundusega, eks ju. Nii ei käi need asjad. Ma ei saa puutuda sümbolväärtusega asju, eks ju. Riigi lippu ja riigi vappi ei tehta. No, ma ei taha näha, et kui Eestis on mingi NATO tippkohtumine, et siis on see Eesti vapp on mingi ümmargune junn, kus on kolm sea põrsast ja siis on kuidagi hajutatud mingi sinimust valge, mingi viirustik, siirustik seal taga. Ma tahan näha oma riigi lippu, ma tahan näha oma vappi, et selles mõttes, kui mul enam neid asju ka ei ole õigust küsida, siis me räägimegi tsensuurist. Ja see tähendabki seda, et see tsensuur on jõudnud sinna faasi, kus mul ei ole õigust kritiseerida seda, et minu rahvuslike tunnust, minu riigi rahvustunnustega tehakse mingisuguseid, disaini konkursse, eks ju, noh, asjadega, mida ei peaks nagu enam üle disainima. Et järelikult ei ole meil ka see asi veel valmis siis. Sorry, ma rääksin liiga pikalt juba. Et ma annan väikse vahemärkus, et näiteks siin meie, kui oli see COVID-i aeg, siin olid suured nagu lockdownid, et pandi kõik see siin väiksed ettevõtted kinni. Muidugi suured ettevõtted olid lahti. Tähendab, näiteks McDonald's oli lahti, oli Walmart lahti, aga kus oli pisikene pood, selle pidi kinni panema, et sa oled nii ohtlik kõigile. Nii, mis juhtus? Oli see, et Montgomery Countys, mis on üks rikkameid countysid terves Ameerikas, pandi 80% pisifirmadest kinni. Põhimõtteliselt kahe aastaga. Ja mis toimus? Mis praegult toimub on see, need samad kauplused on üle võetud suurte korporatsioonide poolt. Need samad restoranid. Nüüd on seal ainult teised märgid peal. Nüüd on seal peal Subway ja kõik muud. Aga need väiksed kohad on kõik on kadunud ja see samad korporeidid lihtsalt võtsid nad need põhimõtteliselt pankratis firmad üle ilma mitte millegite ja nad naeravad. Suurel kompanil on alati raha kõrvale pandud. Näiteks kui ma rääksin Las Vegas ühe hotelli omanikuga, et noh, et kuidas teil seal on, et oli COVID ja asjad. Ei, meil on alati kõrvale pandud raha, et siis kui jälle mingi kriis tuleb, siis me teeme remonti ja me oleme arvestanud sellega. Nemad elavad üle, väike firmad ei ela üle. Siin minu enda tuttavad näksid niimoodi pankrotti, et noh, põhimõtteliselt teid oli firmale ekstra laenu võetud veel enda morgitsi ehk majalaenuga veel juurde ja noh, kõik läheb spiraali pidi alla ja kõigest ilma, et see on nii kohuta, mis siin toimunud on. Et see on lihtsalt need suurfirmad. Näiteks, kui küsime, kes valitseb maailma, on selline firma nagu BlackRock olemas. BlackRock omab praktiliselt kõike. BlackRock on ka firma, kes hakkab seda Ukrainat üles ehitama. Ta on põhimõtteliselt pensionifond. No kuna ta ise ka lõhkus Ukrainat. Täpselt. Ja kes on kõige suurem demokraatide sponsor? Ja kes toetas BLM-i kõige suuremalt? Loomulikult BlackRock. Mitte otseselt, vaid BlackRock on suurem osa kõikide nende suurfirmade nüüd osanik. Võite vaadata Adidas, Nike, kõik, kes andsid sinna BLM-ile raha, kõik, kes andsid sinna transuasjale raha, kõik on seal taga on selle sama BlackRocki kõrvad. Ja samamoodi ma ei imestaks, kui see BlackRock on juba jõudnud ka Eestisse ja teinud oma investeeringuid seal vastavalt, mis seal tulemas on. Seda me ei tea ju, kõik on kokku lepitud pärast saame alles teada, mis Eesti selle juhtumas on. Ja palun, Kertu. Seoses Hannese toodud nende näidetega, et mis on siis iseseisva riigi tunnus, et mina arvan, et meie iseseisvus jääb selle taha, et meil ei ole neid inimesi, kellel oleks selgroogu ja muid organeid, millega oleks võimalik riiki hoida. Sest kui me võtame näiteks kui palju on meile maksma läinud Euroopa Liit, kõik need igasugu sanktsioonid, saadame sinna raha, oi nüüd te saate selle trahvi, nüüd lähme kohtusse, kui palju on maksma läinud NATO, siis asi ei ole rahas. Me oleme kõigi nende asjadega tõmmanud enda miinust lihtsalt suuremaks ja suuremaks.
Ja kui meil ees otsas oleks inimesed, kes ütleks, kuulge mehed nalja teete või? See on ju jura, me ei võida sellest mitte midagi, me enam ära oma vabaduse, oma ressursid, oma maa, oma ja mitte lihtsalt nagu riigi vabaduse, aga ka inimeste vabaduse. Kõik need sellised, noh, kas või see sõnavabaduse teema ja igasugu muud ideoloogiat, mida peale surutakse. Plus see palju meile läheb maksma see, et me võõrpankasid nuumame. Tegelikkuses ressursi seisukohast on iseseisus igal juhul odavam ja jätkusuutlikum kui see, mida täna viljeletakse, aga lihtsalt puuduvad need inimesed, kes koonduksid ja ütleksid, võibolla need inimesed on olemas, aga nad lihtsalt pole koondunud, et seista selle jura vastu ja öeldagi kõva häälega välja ja nii kõva häälega, et inimestes endas ka tekiks mõte, et no võibolla ongi kõik võimalik, lihtsalt me ei suuda vaadata mööda sellest valest, mida meile kogu aeg korrutatakse, et tuleb Euroopa Liit ja kui hästi, siis on nagu igast maakolkast tehakse lihtsalt üks villade paradiis ja raha nagu muda ja piimaliitrist saad niimoodi, et pisar tuleb rõõmust silmana. Et tänasel päeval me oleme juba seda jura nii palju näinud, et ma arvan, et meie asi ongi öelda inimestele järjest kõvemini ja kõvemini, et kuulge, see on jama, see on illusioon. Et me peame, ja näiteks meil erakonna programmis on ka sees punkt, et mis tahes välislepped, mis lähevad vastu ollu meie põhiseadusega, tuleb kas ümber teha või tühistada. Minu jaoks täiesti elementaarne asi, aga siis hakkavad inimesed jauramad, oi, aga Euroopa Liit ja kuskil on ikkagi kuklas tiksub, et see on meile maru kasulik. Vabad piirid ja nii edasi. Noh, mida need vabad piirid meile täna toovad väga suure tõenäosusega palju jamasid, mis puudutab seda moslemite marssi, mis siia poole teel on Euroopasse. Et mina arvan, et Eestil on olemas võimekus olla iseseisev, aga see taandub kõik puhtalt ainult inimestele, kas inimesed võtavad ennast kokku ja hakkavad enda vaba riigi eest seisma enne kui on hilja. No siin ma ütleksin ühe väikse asja, et mina ei näe mitte mingit varianti, et Eesti oleks praegu iseseisev, et noh, võtke meie valitsus, võtke valimised, mis viimased olid, see oli räige pettus, kus Venezuela erafirma tegi siis Eestis valimisi ja tehti valimised täpselt sellised, nagu vaja oli. Ja noh, ütleme, Eestis pole oma raha, kõik otsustatakse seal Brüsselis, eestlased ainult ilusesti löövad selle kummitempli alla, kõik, mida USA demokraadid nõuavad, eestlased teevad, sest on ju selge, et USA saatkond on otseselt Eesti poliitikas ja mõjutab seda igate pidi, et mis iganes nad räägivad, sest noh, näiteks see viimane pedepropaganda USA riik annab ju $30 miljonit selle jaoks, selle USA maksumakse raha. No, väikse riigi jaoks see $30 miljonit on väga suur raha. Ja siit ütelda, et näiteks, et mida edasi teha, mis konkreetse plaanid on. Näiteks võin ütelda, noh, nüüd vist väga saladus enam ei ole, kui ma ütlen välja, meil on plaanis hakata tegema rahakogumist, et minna Eesti riigi vastu Euroopa kohtus, et näidata, mis see e-valimised on, kui suur see pettus on ja teha seda kõike avalikuks. Välismaa meedias, eriti Foxis, One American Newsis ja meil on veel teisi huvilisi, kes oleks nõus seda infot avaldama. Et see on ainukene võimalus, kuidas me saame survestada seda Eesti süvariiki, mis on põhimõtteliselt, me ei teagi, kes seal tegelikult taga on, kas on kapo või on USA saatkond, et minna ja sundida neid seda süsteemi muutma. Et loomulikult, eks see tuleb raske tee, aga kui meie ei tee, siis kes see muu teeb? Jah, ehk et see, mis ma tahtsin öelda, on see, et me oleme täna näiliselt võttes, me oleme nii-öelda maailmavaateliselt ühes mingisuguses koridoris. Meist vasakule ehk et nii-öelda lääne poole ja korter number 1, paremale ja korter number 2, kus elavad nüüd ühes elavad siis nii-öelda mikiired ja teises elavad matrioskad. Ehk et me elame ida ja lääne mõtteviisi vahel trepikojas. Sest et see on geopoliitiliselt, sõjalist, taktikaliselt kõige parem nii-öelda pind, kus üldse mingit sõda pidada. Sa saad siin liigutada igasuguseid manööverüksuseid, siin on kuradi soid ja rabasid, metsi ja seda värki, et sa saad üsna suuri asju liigutada niimoodi, et sul on igal juhul nagu maastikus tulenevad mingisugused lahingulised eelised või vastupidi mingid probleemid. Eks? Ja see tähendab sisuliselt seda, et me elame geopoliitiliselt ühes trepikojas, kahe mõtteviisi, nii-öelda kaht mõtteviisi esindava trepikoja korterite uste vahel. Ja nüüd on see, et kui ühel
nendest mõtteviisi esindajatest, ütleme näiteks mingisuguse lääne poole maailma, võtame selleks, nimetame selleks Ameerikat või keda iganes, kui sellel nii-öelda läänelikul mõtteviisil on täna see soov, et nad tunnevad ennast piisavalt rikkana, piisavalt hästi hoituna, piisavalt hästi toetatuna oma ühiskonna poolt, sest et kui sa ühiskonnal annad vabaduse, okei, mehed võivad abielluda, lapsi võib saada kuradi poest, noh, kõik see laalalad, kõik on nii vaba, et antke tuld. Siis tähendab seda, et see niisugune läänelik kultuur või see läänelik mõtteviis õhtumaade oma, see on see, mis nagu ühel hetkel tundub meile nii sümpaatne ja lahe, et isegi kui see esimese korteri nii-öelda läänelikult mõtleb vend, astub koridori ja annab uksekella või lööb sellele teisele vennale vastu ust, siis see tuleb välja ja kaklema hakatakse kus. Noh, üle Narva jõe ei lasta siit mitte kedagi ühtegi NATO-t. Täpselt samamoodi nagu üle mingisuguse Visla või mis iganes mingisuguse Suvalki koridori ei lasta ühtegi venelast. Mis tähendab seda, et tegelikult on Baltimaad ja Poola ja see väike tükikene Euroopat siin ainult selleks, et oleks üks polügon, kus pidada nagu lahinguid. Ja sellepärast ei ole meil ka mõtet nutta selle Nursipalu pärast, sest tegelikult on point selles, et me oleme ise kogu 45512 ruutkilomeetrit Eesti vabariiki, me olemegi üks kuradi polügon tegelikult. Selle kahe mõtteviisi vahel, et kui täna on nii-öelda ühel rohkem mune, kui täna on Mikkiirel rohkem mune, siis ta lihtsalt teeb seal koridoris oma asja. Paneb siin oma pildid seina peale, teeb nii-öelda oma elu. Ja kui selle teisel hakkavad ühesõnaga ühel hetkel läheb rind karvaseks ja otsustab ka tugev olla, siis ta tuleb sinna samasse koridori ja läheb seal jälle kakluseks. Et me oleme seda ajalust ainult seda näinudki, kuidas meie kohal mingid sõduri saapad trambivad, eks ju. Ja see on see koht, kus me ei saa ära öelda seda, et kas me oleme iseseisvad või et kas iseseisvus on odav või mitte, et ma ei taha vaielda Kertuga. Aga suures piiris ma tahaksin öelda küll, et see nii-öelda, et see iseseisev olemine on meie jaoks tegelikult üsna suur ja pragmaatiline küsimus, et kas me oleme iseseisvad, noh, nii-öelda siis de facto või de jure. Ja see ongi täna tegelikult see koht, kus ma julgen öelda, et see lõhestumine või see ühiskonna pooldumine on tegelikult täna ikkagi väga selles samas kohas, et meie mõtteviis on samamoodi nii-öelda koridoristunud. Ehk et osa neist inimestest on väga nii-öelda siis nagu avatud läänemeelsele mõtteviisile ja osa on veel siis nii-öelda ida ja sellise pütsantslikule ja konservatiivsele ja nii-öelda siis mingisugusele selle täiesti tagurlikule maailmale just kui orienteeritud. Ehk traditsioonide versus siis absoluutse mingisuguse nii-öelda selline vabaduse vahel. Eks. Ja me oleme selles koridoris, me peame sellega kuidagi leppima. Et minust kõige lahedam viis oleks üldse see, kui saaks kuidagi kuskil mingisuguse maatüki ja öelda, et nii sõbrad, et kes te tunnete ennast eestlastena võtke oma sinimust valged lipud, et meile anti kuskil täpselt sama suur tükk maad, no nii nagu tehakse need maadevahetus asju. Et saaks lihtsalt kõik kuskil kolida, ma ei tea, ma koliks kuskil Afrikasse või kuskil soemasse kohta, kus ei oleks talve ja kus oleks mõnus ja chill ja mulle väga sobiks, et nii-öelda, nagu vennad Johansonid laulisid, hei poisid, kas olete valmis, siis lükkame korraga. Ja noh, South Dakota praegu kutsub kõiki inimesi enda seda kolima, sest et noh, muidugi Eesti mõistis on seal korralik suvi, noh, talv on ütleme 3 kuud, aga ikkagi on seal soe, et noh, tööd on seal palju ja raha liigub. Et tahtsin siin natukene rääkida Ameerika presidendivalimistest, et siin on demokraadid, nüüd on enda valimised ja siis republikanid on oma valimised, kes nende peanumbriks saab. Ja näiteks selline inimene nagu Robert J. Kennedy, kes on siis Kennedy klannist, temale on ka kehtestatud täielik tsensuur ja seda on tema enda demokraatide poolt, et YouTube'ist noh, võetakse paari päevaga kõik tema need videod maha. See, mida ta räägib, siis üritatakse seda kohtusse panna, üritatakse seda vaigistada, naeruvääristada, aga hetkel on tema kõige tõenäolisem kandidaat, et temal on rohkem isegi demokraatide toetust, kui on seniilsel Bidenil. Nii et noh, see ainult ei ole, see on lihtsalt see establishment, see on sama jällegi BlackRock. Ütleme, kompaniid on läinud liiga suureks, et kui võtame seda, mis juhtus 1918 ja niimoodi, kui üritasid suured oligarhid üle võtta Ameerika poliitikat ja selle vastu siis Standard Oil lõpuks tükeldati, et ei poliitiliselt nii vahel ei trügiks, siis Ameerika on täpselt samas olukorras, kus BlackRock, kes omab ise ka veel teisi suuri vanguardi, ma ei mäleta, mis see teine on, State Street, et kolme peale neil on põhimõtteliselt, neil on rohkem vara kui terve Ameerika budget, ühe aasta budget, nii et noh, nad on nii suured ja nad teevad, mida tahavad ja nad ise valivad, kes see siis sinna ette otsa läheb ja kas üldse siin valimisi tuleb. Et väga tõenäoline on see, mis siin öeldakse, et
demokraatide seis on nii halb, et nad mõtlevad, kas mingi sõda alustada või midagi teha, nii et need valimised kuidagi edasi lükata või siis midagi ära jätta. Et siin on ju pinged, on ju Hiinaga suured pinged ja samamoodi ju sinna Ukrainasse külvatakse seda raha ja ressurssi, et saaks jumala eest mingisuguse suurema sõja välja kuulutada ja mitte näidata, mis siin kodus juhtub. Et siin Ameerikas on ju, kui käite ringi, siis 3 aastaga on ju kõik linnad palju vaesemaks jäänud, kodutuid on kõik kohad täis. Ja samas viiakse siin miljardeid dollareid Ukrainasse, keda suurem osa ameeriklasi üldse ei teagi, kus kohas see asub. Et noh, pinged on siin meeletud ja samamoodi, kui sa räägid sellest Facebookis, kui sa paned midagi Bideni kohta, saad jälle koheselt automaatselt trafi. Et noh, kõik üritatakse ka siin nagu seda kinni hoida, et mitte lasta siin, ütleme, valijatel midagi reaalselt valida. Et muidugi ka korona asja koha pealt rääkides, et siis oli ka ju ja isegi praegalt on ju, kui sa vaatad need vaktsiinikahjutused ja muud asjad, sellest rääkimine on täitsa tabu ja kui otsid kuskilt YouTubeist või Googleist, siis sa ei leiagi palju, aga tegelikkuses kui siin oma tuttavatega rääkida, kellel on olnud üks või teine probleem tänu sellele vaktsiinile, siis seda ei lasta kuskile välja. See hoitakse ka nii kinni ja üritatakse seda näidata, kui et sa oled siis kas teaduse vastu või siis ekspertide vastu, et kui midagi üritad ütelda, siis et noh, põhimõtteliselt kas sa oled siis doktor, et sa võid midagi. Et see, et sul endal võib mingi mõistus peas olla või et kui sa näed, et vihma sajab, et siis sa ei pea ju metroloog olema, et näha, et ikkagi vihma tuleb, on ju, et noh, see on tavaselt liberalide väide, et noh, kas siis kui kraanist vett tuleb, on ka vihma, noh, see on nihukene idiootsus ja niimoodi üritatakse sind nagu lolliks teha, kui veel võimalik on. Jah, annan Kertul edasi. Mulle väga meeldis see Hanne see mõte, et meil ongi siin erinevad inimesed, et kes on siis sinna mikkihiire ukse poole ja kes on matrioskade ukse poole. Noh, mina isiklikult mind ei huvita kumbki uks, sest ma tean, mida tähendab eestlaseks olemine ja ma tean, kuidas ajaloos selline kummagi ukse poole lootmine, mida see kaasa on toonud. Ja meil võivadki olla erinevad sellised arusaamised, kes arvab, et selline liberaalsus, mis tegelikult ei ole enam liberaalsus, on liberastia, on maru hea või et just see konservatiivsus on väga hea, mis riigina me peame lähtuma lõpuks lihtsalt põhiseadusest. Mis on põhiseaduses kirjas? See, kuidas keegi midagi eelistab, võib-olla keegi on üldse Hispaania või mis iganes tunneb, et tema hing asub seal, mida iganes, aga niimoodi riigi juhtimise seisukohast peab ikkagi olema väga kindlalt paigas. Meil on põhiseadus ja me peame sellest lähtuma. Ja öelda, et noh, kolidagi siis kõik koos ära, sest siin on maru ohtlik. Kui me ajalugu vaatame, mida kõike siin Eesti pinnal ära ei ole juhtunud, me ei ole meil surnud, noh, loogiliselt mõeldes, mis seisukorras oleme me tegelikult olnud rahvana mingi hetk oli meid, kui ma ei eksi numbriga, alla 40 000. Noh, ja nii hajutatult ka veel omakorda ja nendes tingimustes, mis tole öeldud, see on lihtsalt absurdne, millest me oleme kõik läbi tulnud ja ma arvan, et me olemegi ellu jäänud tänu sellele, et meil on põlvest põlve kontakt olnud selle maaga, selle maa väega ja indiaanlaste puhul ka. Miks tõsteti neid indiaanlasi ümber? Ma arvan, et see ei olnudki lõpuks asi selles, et neil oli siis seda kulda. Oleks oma kulla ära võtnud ära läinud, aga just see, et nendes inimestes oli see vägi ja kontakt. Ma ei usu, et tol hetkel oli eesmärk muuta neid biomassiks, kes on juurteta, identiteedita, aga neis nähti mingit ohtu siiski, sest neil oli see tarkus, see oskus ellu jääda ka üli kehvades tingimustes. Ja see sama on tegelikult ka eestlastel, kes on kontaktis maaga. No mis iganes tingimused on, nad ei sure välja, nad elavad igasi. Ja sellele globaalsele agendale nii-öelda nagu umbrohuna kasvavad inimesed, kelle peale hammas ei hakka, ei sobi. Ja ma arvan, et see on ka põhjus, miks meid tänasel päeval nii tugevasti kangutatakse, et lihtsalt kaotada ära sellised inimesed, kes on veel inimesed, kes on päris inimesed. Et ja selline väike mõte. Ja mina ei kavatse siit ära minna. Pakkuge mulle Aafrikas või tervet villat, noh, mind see villa ei rahuldaks. Et ma tunnen, et mul on siin väga hea olla ja minu hing heliseb siin.
Ja seda ma räägin inimestele ka, kes sel teemal küsivad, et oi, et see on nii lootusetu ja nii otsustatud ja meie elu siin maal hingena inimeseks kehastudes on nii kui nii üli lühike, mingi hetk sureme nii kui nii ära, aga just see, mida see hing siin kogeb, kui ongi, kui minu väljakutse ongi seista sellele jurale vastu, siis ma teen seda. Ongi ebamugav, mis siis? Ma võin olla mega väsinud ka, aga kui mu hing on rahul, siis see väsimus ei sega. Et see ja rahul hing, sellel on väga tervendav mõju. Niimoodi, et ma võin minna kas või, ma ei tea, mis imetingimustest läbi ongi väga raske. Tervist peaks nagu otsad juba andma, aga noh, hing hoiab seda tervist. Et ma kujutan ette, et see on nii suur väärtus, et see, selle eest võib kas või kannatada mingid ebamugavusi mingi aeg. Ja mul ei ole isegi väga suurt midagi selle vastu, aga ja... Anname Mihkel ka sõna, et Mihkel on ka veel Eestis, nii et. Jah, aitäh, Maik. Ma siia esmalt jutu jätkuks ütlen, et igast ühest meist sõltub, et kuidas me rahvusena edasi kestma jääme, et kindlasti mingisugust vabatahtliku alistumist ei maksa oodata, et ärge lootkegi. Aga ma tooksin siia ühe väikse momendi sisse, et sa, Maik, rääksid sellest, et USA valimised on sisuliselt, no ütleme, noad erapead, kas need tulad või ei tule. Et noh, me teame, et siin järgmise aasta mais tahetakse ju seda ülemaailmset WHO lepingut jõustada. Ja selles valguses muutub väga kahtlaseks see, et kas järgmise aasta juunis üldse Europarlamendi valimistel mingisugust mõtetki on, sest kui me siin toome välja selle, et noh, ma saatsin lugema, et nii-öelda uudis lõiku sealt valitsuse kodulehelt, kus osad riigid Euroopa Liidumad saavad kohti juurde. Aga seal paistis veel silma üks siuke nüants, et tahetakse luua üle-euroopaline valimisnimekiri, ehk siis igast riigist just kui peaks saama üks lisasaadik veel omale koha, ehk siis 28 liikmesriike on Euroopas, siis minul isiklik küll ei tule nagu mõttesse enam selles valguses ühtegi erakonda või niimoodi toeta, et no need riigu valimised, mis nad veel olid, et siis küll jah, aga praegu kui sellist jaburdust läbi lastakse, et üle-euroopaliselt hakatakse valima mingisugust saadikud, kes ei ole minu eelistuski, siis no vabandage väga, et mis mõtted see Europarlamendi valimistel on. Ja siia ametnikkonna jutu juurde tulles, et meil siin ministrid räägid, et oi, meie kaitseme teie vabadusi. Mis vabadusi teie kaitsete, kui teie riigikogu liikmete ja siis valitsuse liikmetena olete sellest järjekindlalt ülesõitnud ametnike huvide eest, et selgelt me saame aru, mis kuradi mängu teie meiga mängite, et ei ole mõtet meid lolliks teha, et selles suhtes te võite rääkida meile, milliseid ilujute tahes, aga ametnikud taga taustal teevad ju selle töö ära, mis ministrid lõpuks lihtsalt vormiliselt heaks kiidavad. Siit väike küsimus, et Mihkel, kas sa tead, kes on kõige suurem omanik sponsor WHO-l? World Health Organizationis. No kui me räägime eraisikutest, siis kahtlemata Bill Gates. Täpselt. Et tema on see, kes seal... Ja see World Health Organization on erafirma, eraorganisatsioon. Seal, ja neil on õigus siis riikide üle. Et neid pole mitte keegi valinud. Ja noh, ütleme, et on veel erakapitalil. Et kui inimesed arvad, et World Health Organization... tahab me head meile, siis kindlasti mitte, et see on täpselt vastupidine, et nemad on need, kes tahavad kontrolli. Samamoodi on United Nation, et noh, neid omanike me veel ei teagi, kes seal täpselt taga on, aga kuna nad ajavad seda globalistliku, kommunistliku asja, siis kindlasti Hiina riik on seal kõige suurem ütleja ja ka ma arvan, et suured korporeidid. Jah, Mario. Jaa, selles suhtes, et kui nüüd see, ütleme, vaksiinide teema oli, siis ma jäi silma, Johnson & Johnson oli üks, kes ka hullult seal arendas igasugud vaksiine ja teemasi välja, et ilmselgelt ta oli samuti üks mõjukaid korporatsioone. Aga kui minna nüüd natukene selle Annese jutu juurde tagasi koridoride teema ja ärakolimise suhtes, siis meil oli see, no nüüd mulle nimi meelest ära. Kes see advokaat oli? Sarv? Jaa, oli Robert Sarv. Robert Sarv, just täpselt.
Et ta ju Hispaaniasse tahtis teha oma kogukonda, et mingi süstivaba, et need, kes ei ole nagu vaksineeritud, et need teevad siis oma kogukonna Hispaaniasse ja siis hakkavad seal niimoodi elama nagu riik riigis, et Eesti kogukond nagu seal, et see võikski öelda, et me oleks siis väike killuke Eesti riiki on siis nii-öelda Hispaanias. Ja. Aga hakkame äkki otsi kokku tõmbama, et anname igal ühel veel sõnad, anname Kertule esimesena. Ja, aitäh. Ma ütlen ära selle peale, et põgeneda ei tohi, et jääks see kõlama, et mis iganes situatsioon on, kui ta on nagu hästi nõme ja sa lähed sellest välja lihtsalt selle pärast, et no nii nõme on, ei taha nagu tegeleda, siis vastu pidi, et seda tuleb vastu võtta ja mul on igasugu näiteid sel teemal, aga jah, tänasel päeval ma tunnen, et kui me lahkume Eestist, siis on põgenemine ja see situatsioon, mis tahab tulla meile midagi õpetama, kas või seda, et seisa endast, seisa sellest, mis on oluline või püha, siis see olukord tuleb meile järgi, see on fakt, uskuge mind palun. Ja mis puudutab seda World Health Organizationit, siis tegelikult hiljaaegu Eesti liitus ühe sellise asjaga nagu World Council for Health, kus ja lühend on WCF, kaks siis WCF, võite Facebookist üles otsida ja ongi nagu Eesti alaliin siis, et me vaikselt seal toimetame, tõlgime mingit tekst Eesti keelde ja selle mõte on siis, et tekitada alternatiiv sellele, kus on, et ei sa pead seda toda kolmandat tegema ja põllumajandus on ikka mürgi pealt ja tuleb ikka süstida, siis seal on just see alternatiiv, et inimesed saaksid jääda paigale, aga tuleb süsteem, mis on just inimeste poolt, inimeste heaks ja seal on samamoodi teadlased meedikud, aga just need sellised, kes ka COVID-i aegu ütles, et kuulge, et ei, et see päris nii ei saa olla, et selles mõttes ei maksa üldse lootust kaotada, et inimestel lihtsalt tuleb tegutseda ja näidatagi välja, mida me soovime, mida ei soovi, tegutseda ja hoida tuju hea, et see on ka väga tervendav igasugu lolluste keskel, et minna stressi ja meeleheitesse, siis sa juba toidad seda satanismi energiat ja seda pole vaja. Aitäh. Nii, Mihkel, viimased sõnad. Jah, ma selles suhtes suuresti jagan siin eelkõnele sõnu, et tuleb leida nagu eneses väljund, mis vaimses tasandis nagu hoiab nagu energiat sees ja enne kõik tuleb tegutseda selle nimel, et mis siin ka tulevikus tsensuuri ja kõige selle muuga ka ei hakkaks juhtuma, et säilitaks ikkagi kaine pea ja selge mõistuse. Ja, aitäh, Mihkel. Et mina veel ütleks nii palju, et mis me teha saame? Me saame teha rohkem podcaste. Siin teemad, mida me räägime, on kõik meil portaalis eestiest.com. Soovitan minna sinna, iga päev vaatame, iga päev paneme sinna uusi uudiseid ja räägime ilma ühegi filtrita, et loodan, et teil on endal nagu aru peas ja saata aru, mis on tõde. Et see on üks võimalus, kuidas meie selle tsensuuri vastu võitleme. Et see on minu poolt kõik ja palun, Mario. Ja mina ütlen ka, et kuulake veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata ja ma arvan, te saate palju targemaks, sest siin on väga nutikad inimesed koos ja üritame ka nii-öelda saadetesse tuua ka väga nutikaid ja kõvasi tegelasi juurde. Et, aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite järgmine kord taas teiega ja siis juba uute teemadega. Kõike head ja nägemist! Nägemist! Nägemist. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.